Vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũtongoi wa silikalĩ ya Masakũ kwenda atongoi maekane na ũteti na maimũthũkũma mwene nthĩ. Na atongoi kũkũlw'a methukĩĩsye mawendi ma mwene nthĩ nĩ kana kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Azimio kũthingĩlĩĩla nĩyo yasindie ũsakũani mũnene, Ruto aiweta vanaĩ na mũvango wa kũmũaa Chebukati nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na atongoi kũkũlw'a methukĩĩsye mawendi ma mwene nthĩ nĩ kana kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ no ũtũme ũtũmani kwĩsĩla nambanĩ itũ ũtũmani mũkuvĩ 23915. Twĩambĩlĩlya nĩ kana ngusanĩsyo nĩsiendee kũkũsĩĩwa kauntinĩ ya Masakũ katĩ wa atongoi kĩvathũkany'o ma kĩ-ũteti ĩũlũ wa maũndũ ma ũtongoi. Aingĩ moo maendee kũkosoa ũtongoi wa ngavana wa oyu Mwandu Wavinya Ndeti ngalĩko ya silikalĩ ya kaunti yĩendee na kwenda ateti mevathane na maũndũ ma ũteti na kũthũkũma mwene nthĩ. Ngusanĩsyo sya oyu mĩtũkĩ nĩ ĩũlũ wa ũndũ ĩseso ya kwolota maovisaa anene kana kũmakũlya makũlyo, na vala amwe ma ma MCA na atongoi angĩ ĩũlũ wa amwe ma maovisaa anene ala manolotilwe kuma nza wa kaunti ya Makueni mayĩthĩwa mayumya mawoni kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ona ĩtina wa ĩseso ya kwolotwa na kũĩthw'a kĩthitũ kwa maovisaa anene ala yu mambĩĩisye ũthũkũmi woo mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o, ma MCA na atongoi angĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ methĩĩtwe mayũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, aingĩ moo mayonany'a kũema kwĩanĩwa kwoo ĩũlũ wa ũndũ ĩseso yu yatwaĩwe, kwa kĩla meũteta kana andũ aingĩ masakũiwe kuma nza wa kaunti ĩno, na andũ ala ma kaunti ĩno matiwa mate na mawĩa. Nthĩnĩ wa Masakũ twĩ na department ina ila syĩ maana mũno. Department ya mbee nĩ kĩw'ũ, yosewa mũndũ umĩte Mandela, ũnakĩtaa kũka Masakũ na ngungu, akĩtaa ngungu nĩ kenda amanye Masakũ yĩva. Ũsu ũkesama na kĩw'ũ kĩ Kathioni kweli? Nthĩnĩ wa department ya finance, twosewa mũndũ ũte wa kũu. Nthĩnĩ wa department ya public health, twosewa mũndũ ũte wa kũu. Nthĩnĩ wa department ya medical services, twosewa mũndũ ũte wa kũu. Yo twĩkala naĩ nĩ kenda mumo woneke kinya nthĩ. Ũmwana yu wa Wavinya a create vacuum kana mĩsyĩ. A create vacuum no we tũkenda ũlwe na interest. Kwoou mwana ũsu nĩwe eke take. Lakini also syĩndũ isu positively, I am giving her my support to do the right thing. I will not side with her where things don't go right. Nĩtũkũendeea na kũmũcorrect, lakini tũimũ encourage kenda ekie bidii katika kũthũkũma. Nũndũ ndienda tũyanzia kaũ wa atongoi. Gavana Wavinya, tũmũ support. Kangũtavya ũla ũkatwaa mwenyu, ũla ũtwaĩte inyia aku, nĩwe ĩthe aku. Nanye nĩĩkĩĩaa kĩu, na ũkona mbikĩte vau nasyoka, ngavana ũla wĩvo waĩle ũmũsupport. Nĩ kumana na kĩĩ vala ngavana wa kaunti ya Masakũ wĩthĩĩtwe ndakũlya ateti aa kũveta ivathũkany'o ila inaĩ vo ĩvindanĩ ya siasa, na kũkwatĩanĩa vamwe na kũthũkũma ene nthĩ ma Masakũ, na kũendeea na kũete maendeeo. Interest is to deliver for the people of Machakos. Wakitaka siasa, tutapiga 2027. Tunaelewana? I know I have fine brains. Watu wamepiga kelele. Mama amechukua kabila zingine. Kwani huku Machakos hakuna kabila zingine? Walinipigia kura ama hawakunipigia? Si walinipigia kura? And as a mother, I must also balance. Isn't it? Nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ ndakũlya atongoi mevo ayumbe o namo kũkwatĩanĩa vamwe na kwĩka kũete siasa ĩvindanĩ ene nthĩ maendee na kwĩtha na wĩkwatyo mwingĩ wa ũthũkũmwa kwa atongoi ala manamasakũie. Kudanganya watu wetu. Atĩ andũ mosiwe kuma kũndũ kũngĩ, sijui mekiwa ata, tĩsakũie ngavana na embwa ndeũtwenda ambĩĩa kũnenga mawĩa syana sya nza. Hiyo ni siasa aina gani? Si you are in parliament, go and change the law. Sasa unaambia wananchi wakufanyie nini? Toa hiyo 30%. Governor will comply and have 100% campus, everything. But now it is not possible. Point number two, governor wa nĩndanesa kuona akambeweka. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ mũnene wa athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, Lawrence Ngovi, ũla nake waelesya kĩeleelo kĩnene kya silikalĩ ya Masakũ nĩ kũthũkũma ene nthĩ vate kũlikĩlwa. Ndakũlya atongoi kũatĩanĩa vamwe na kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kũete ngwatanĩo katĩ woo. Siasa ilienda na siasa tunangoja 2027. Wewe panga mipango yako, ukuje utoe gavana na naibu wake makosa yaliyofanya, lakini kwa sasa ungana na yeye, umuonyeshe ni nini tunaweza saidia watu ya Machakos. Siasa tumezoea. Ruto sasa ni president wa Kenya, haongei mambo ya siasa, hasemi watu wa Machakos wakumpa kura, anatendea watu ya Machakos kazi. Mavinda onthe ĩla kweethĩwa na ivathũkanyo sya ateti, ene nthĩ nĩmo makothaa kũũmĩa na aingĩ kũtiwa mate na maendeeo, o na ĩtina wa kwĩtha masakũĩte atongoi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ nĩ atongoi ma kuma kaunti ya Masakũ na ti Makueni. Twĩendeea nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwatavya ndongoi ya Azimio Raila Odinga kana ndeĩtĩkĩlana na mawendi make ĩvinda yĩĩ Raila ũvangĩte kwĩthĩwa na ũmbano ĩũlũ wa kũkonia nzama ya ũsakũani ya IEBC na maũndũ ma ũkengani ũsakũaninĩ ũnathelile. Ruto nĩwaweta kana ndeĩtĩkĩla mũuo wa nthĩ ya Kenya ũlikĩlwe nĩ andũ anini ala mena mawendi moo ene. Ruto nĩwakany'a kana mbũmbano ta isu nikũlikĩla mũuo na ndeĩsa kwĩtĩkĩla ene nthĩ ma Kenya manyamae. Caleb Kyalo ena ĩ ngewa. Ũthaithi wa ũmũnthĩ ũkũya kaunti ya Kirinyaga, kĩwanzanĩ kya Kerugoya. Mũsumbĩ William Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua na ndongoi syĩ kĩvathũkany'o mũrengonĩ wa silikalĩ nĩmavulana na ene nthĩ nthĩnĩ wa ũthaithi wa kũtũnga mũvea. Nĩ vaa na vala ndongoi ii syavũthĩĩsye ũneeni wa ngalĩko ya ũlei kyumwanĩ kĩĩ, na vala inawetete kana nĩmanakwatie ũw'o ĩũlũ wa kĩla kĩnaendeee ũsakũaninĩ mũvĩtũku. Na nĩ kavindanĩ kaa na vala ndongoi ya Azimio Raila Amolo Odinga ũkwĩkwatw'a kũvũĩla ũnĩ na ndeke kuma nthĩ ya South Africa, na akĩelekela kĩwanzanĩ kya Kamukunji, na vala ũkũutũvĩa ene nthĩ ĩũlũ wa kĩla kĩnaendeee ũsakũaninĩ ũla ũnavĩtũkie. Ndindi Nyoro, mũyumbe wa Kiharu, katĩ wa ndongoi ingĩ, makĩweta kana kĩĩ nĩ kyatĩ kya Raila. The circus is now becoming even comic, because the other day tuliwaona wakisema iko na whistleblower. Whistleblower ati amekuja na maneno ya uchaguzi. Ati yeye alikuwa na server yake na kompyuta yake na form 34A yake. Na akifanya hiyo addition, anasema ana whistleblow ati vile uchaguzi ilienda. Nataka niwaeleze hawa whistleblowers. Tulikuwa na World Cup. Na World Cup imeisha. Pengine hapo mngepata kazi ya whistleblowing. Niseme ya kwamba huyo mtu alianza maandamano kabla hata sijazaliwa. Nimwambie ya kwamba tunataka tubadilishe. Manake tunasema ya kwamba change is inevitable. Hatuwezi kuendelea hivyo jamani. Mimi sijazaliwa, mtu ameanza maandamano, nimezaliwa, mimi niko bunge, mtu bado anaita maandamano. Tunataka maendeleo Kenya yetu. Kwa hivyo hii maneno mnasema ati mna whistleblow, hiyo maneno tafadhali mpe nafasi Wakenya waendelee na maisha yao. Juzi sheria imepita katika bunge, wako na watu wao huko. Senator Alhamisi, mheshimiwa, tulikuwa huko kupitisha, walikuwa na watu wao huko. Hatuwezi kuwa, na hata Oburu Odinga alikuwa pale. Hatuwezi kusema rais ya kwamba hatuwezi unda IEBC. Tunataka mipaka, Mheshimiwa Rais. Mwea ni kubwa sana, inafaa kugawanywa na mambo mengine, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, ningewaambia hao walete mtu wanataka. Wakitaka kuleta brother zao, walete. Sister zao, walete. Hata yeye mwenyewe akuje awe chairman. Na bado tutamnyorosha na maombi, kwa sababu sisi ni watu wa kuomba. Rigathi Gachagua, mũnini wa mũsumbĩ, akĩweta kana Raila nĩwe wothothee thĩna wa nthĩ ya Kenya, na ũla mũnene nĩ kwambata kwa ngalama ya maisha, na matĩtĩkĩla akĩthoesya silikalĩ wia nthĩnĩ wa nzikayo syake sya kũvanga maandamano vaa nthĩ ya Kenya. What you are doing, tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18. What you are doing is what you have done all the years. 1997, ukashindwa na Moi. Ukaleta kisirani, ukamtisha nini nini, ukaitwa. You came to government through cooperation. Ukakuja, ukaharibu serikali ya Moi. Aliharibu, hakuharibu? Ukatoka hapo, 2007, tukakulima na Mwai Kibaki. Ukaenda nyumbani. Ukaleta shida, ukaitwa. Ukakuja through nusu mkate, ukatatiza serikali. Ukakuja hapo, tukakushinda. 2013. Ukajaribu kuleta shida. Uhuru akitaka kuita wewe, huyu alikuwa deputy yake akamwambia, "Hapana, wachana na hii mtu, atatuharibia serikali." 2017 tumekushinda. Umeleta kisirani, umeuzia Uhuru uoga. Si alimuuzia? Sasa Uhuru akanunua uoga, akamuita kwa serikali kwa handshake. Aliharibu serikali yetu, hakuharibu? Tukakwama. Unga ikatoka 90 shillings mpaka 230. Ngavana wa Kirinyaga, Mwandu Anne Waiguru, akĩmwenda mũsumbĩ kũũngama na ũlũmu na kũkwatany'a nthĩ ya Kenya. Sasa umesonga karibu zaidi na Mungu, alafu uko na serikali. Watakuwezaje? Wasitutishe na wasikujaribu kukutisha, hata usiwajibu. Wewe wachia foot soldiers wako hiyo maneno. Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana kyake nĩ kũkwatany'a nthĩ na ndeĩtĩkĩla Akenya maanyw'e nĩ amwe avũthũ ala meũvanga maandamano kwa vaita woo, ĩndĩ ti vaita wa mwene nthĩ. Kenya tutaiunganisha iwe kitu kimoja, tutaweka uchumi mahali pazuri, na mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale, ati watupangie njama ya kututisha, ati wanatupangia sijui maandamano, ati sisi tuache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, ati sisi tukuje hapo, ati tushughulikie mahitaji yao. Wamezoea hiyo tabia, lakini we are telling them the end has come. Mũthenyanĩ wa ũnĩ, Raila ekwatĩwe kũvua vilingi ĩũlũ wa kĩla kĩnaendeeye ũsakũaninĩ wa mwei wa 8 mwaka mũvĩtũku. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ĩtina wa atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio kũweta kana ngwatanĩo ĩsu ya Azimio nĩyo yasindie nthĩnĩ wa ũsakũani mũthelu, yu ĩvyũvĩ na mawoni nĩmaendee na kumw'a ĩũlũ wa ndeto isu, vala nake Mũsumbĩ William Ruto ũnawetie kana vanaĩ na mũvango wa andũ amwe kwenda kũmũmina ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani Wafula Chebukati nĩ kana kũlikĩla mosũngĩo ma ũsakũani mũthelu, vala nake Mike Sonko ũnawetie kana ũkunĩkĩli nĩwaĩlĩte kwĩkwa nesa ĩũlũ wa ndeto sya atongoi asu ma Azimio. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Tuliambiwa Hustler Fund itakuwa ya bure, imekuwa haijakuwa. Na hiyo Hustler Fund msirudishe tafadhali. Kwa sababu mliahidi hawa mahasla kwamba mtawapea pesa bure. Leo hii hawa mahasla wanasema Pwagu amepata pwaguzi. Hii kitu inaitwa Hustler Fund haina legal framework, haijapelekwa kwa bunge. Wale ambayo waliiba na wale ambayo waliwasaidia kuiba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambao walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. Vau nĩvo Azimio yatinĩisye nzũma mwaka mũvĩtu kũsukuma President Ruto eanĩsye mawatho make. Na yu mwaka mweũ nĩyalyũkie na ĩkinya yeũ, kula nĩsyang'eiwe. Aĩ Raila nĩwe wasindie kulanĩ sya ũsumbĩ. What has been verified so far shows that Raila won the elections with 8,170,355 votes. Ruto got 5,915,973 votes. Sisi Wakenya tunaomba tuheshimiwe na tunaomba institutions za Wakenya zikuwe, zipewe heshima, na hatutaki kuregelea mambo hii, kuregelea uongo, uongo, uongo ili ikuwe ukweli. That is called propaganda. We are not going to accept that. Na Kioni ni kama yeye ameshikwa na gonorrhea ya kichwa, kwa sababu Kenya walipiga kura August. Chebukati akatangaza mshindi ni Rais William Samoei Ruto. Supreme Court ikatangaza Rais William Samoei Ruto. Rais William Samoei Ruto akaapishwa. Chairman wa Azimio Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa pale, akapatia rais mamlaka ya uongozi. Hiyo ushenzi ingine mnafanya sasa ni treason. Ngewa ĩĩ ĩneyumĩlile kyumwanĩ kĩĩ ĩtina wa makomishona atatũ ma nzama kũũngamĩa nyuvani ya IEBC ala manatialĩte ũtongoinĩ kwinĩĩa ũthũkũmi woo nzamanĩ ĩĩ na kwĩvĩta ona kũtw'ĩka nĩmenũka. Maina mũndũ ona wĩva mekwĩtya ũekeo. Commissioners and staff of IEBC are always subject to ethnic profiling during campaigns and public rallies, making them insecure and susceptible to attacks. I am satisfied that I did my best for my country and my people. And as I leave, I have no apologies to make to anybody. Ũkewa ũla ũneekĩwe vinya nĩ ndeto ngito sya President William Ruto akomanĩte na nzama syĩũngamĩe kyumwanĩ kĩĩ State House va Ilovi, vala ũnavithũie ona vaĩ ĩvango ya kwenda kũmũaa Chebukati, katĩ wa syĩndũ ingĩ kauta ila syĩ na kĩeleelo kya kũvena ene nthĩ ũnyuvi woo kulanĩ mbĩtu. We ran a free, fair, credible, transparent election 2022. So we are living in a commission that has strong structures, a strong secretariat, and we feel we have done our best for the country. We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. Na yu Azimio ĩkomanĩte kyumwanĩ kĩĩ nĩ ĩwetie ũkunĩkĩli wa andũ ana avithũi ũla wĩonany'a kana mũtongoi woo Raila Odinga nĩwe waĩ mbee kulanĩ sya ũsumbĩ kwa mbee wa kula milioni 8, nake President wa oyu William Ruto ena kula milioni ta 6. Na yu meweta vaa nĩvo kalekelye nũndũ itina sya ũvoo ũũ mbene syumĩte kwa athũkũmi ma IEBC. Na kelĩ, ũvithũi ũũ nĩ wa kũĩkĩĩka nĩkwĩthĩwa IEBC nĩyaemie kũvingũa mĩtambo yoo, yaani servers, o na ĩla yakũlĩtw'e nĩ Supreme Court. The data released by the whistleblowers is a bombshell that compels every Kenyan of goodwill to ask themselves if indeed we still have a democracy. This was not an election, but a sham. This is not the first time we are saying we won. This information just reinforces what we already knew, and it gives us access to documents that we were denied when access to the server was denied. For us in Mount Kenya region, you came and lied to us. We gave you a platform to sell yourself, we heard you. You then went ahead and stole our vote. You have stolen our dignity, and you are on a mission to steal our souls. We will not allow you. We will not accept it. Na yu ũneenany'a ũũ ũvanĩwe kũkwata mwaki kwĩ ũnĩ ũmbanonĩ wĩ mwanya wa mbee mwaka ũũ wa awanda na atĩĩi ma Azimio, o ũndũ ũmwe na anene moo kĩwanzanĩ kya Kamũkunji vaa mũsyĩ Nairobi. Ĩkũlyo yĩnene nĩ ũneenany'a ũũ wĩ na vata mwaũ kwa oyu? Mbee wa myei 5 kuma ĩkoani ya kũleana na ũsindi wa Ruto ĩkwĩtheka nĩ koti wa Supreme, vala ũneeninĩ wa asili ma makoani, ũkũsĩ wa Azimio waĩ hot air. And by the way, there is a very easy way of settling this matter. It's not too late for the IEBC to bare the servers and we get a forensic audit. Our coalition leader, who is abroad, will be arriving in the country, and we shall give Kenyans a way forward. Freedom, fellow Kenyans, is coming. Ndugu yangu, mjomba yangu Stephen Kalonzo Musyoka, tunakuheshimu sana. Jina lako ni kubwa Kenya. Wachana na hawa vinyangarika ambao wana incite Wakenya. Sisi tunataka kukuona rais akija Ukambani, uko nyuma yake, tufanyie watu wetu maendeleo, watu wapate kazi. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩtwĩthĩĩtwe thĩna mwingĩ nũndũ wa lelũ nookie vaa wenzwa. Twatiwa, twatiĩwe ĩtw'ĩku ĩnene mũno. Nĩmo maũneeni kana mesilya ala maneenetwe nthĩnĩ wa ene nthĩ ĩngĩ kuma isionĩ sya Tala na mawĩthyũlũlũko mayo kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, na mũno mũno kũkonĩa wanakavya kana wĩana wa mĩsyĩ mĩnini ũva mũsyĩ wa Tala, na ĩla ĩneethĩĩtwe ĩithũkũma na kĩkono kana kũlea kwĩanĩsya wendi wa mwene nthĩ nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu. Kwĩanana na amwe ma ene nthĩ, no nginya vethĩwe na mĩtalatala mĩseo ya kũkwatĩanĩa na atongoi anyuve na ala maũngamĩte maũndũ kĩvathũkany'o, na kwĩvĩtana na ngusanĩsyo syonthe ikonetye maendeeo, kenda kũkusĩsya maendeeo onthe kwĩ mwene nthĩ. Aa nĩ amwe ma wendekethyo ma ene nthĩ nthĩnĩ wa ũtongoi mweũ na wĩ mwaka ũngĩ ũla ene nthĩ mekwĩthĩwa maenda ũthũkũmwa nĩ silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ. Atongoi ala masakũĩte kana amwe makaandĩkwa nĩ kana nĩkũlya mwaka ũũ 2023 tũshirikiane. Nĩtwaĩle ũshirikiana na municipality ĩla ĩtongoew'e nĩ manager vamwe na nzama yake katika issues sya development. Issue ii sya World Bank ĩkũnengana maendeeo isionĩ sitũ. Twĩenda mamanye kana maendeeo aa nĩ kwondũ wa wananchi ma kĩsionĩ kĩu. Kwoou twĩenda 2023, kĩla ũndũ w'onthe tũyĩka, twĩke twĩ mũamba. Tũikwenda confusion kana conflict. Twĩenda twĩke maũndũ onthe twĩ mũamba. Malelũ nĩ amwe mekwatĩtw'e mũno nthĩnĩ wa mĩsyĩ mĩnini na ĩla yĩendee na kwĩana nthĩnĩ wa kaũndĩ ya Masakũ na isio ila ingĩ. Yu nĩvatonyeka maũndũ ma kĩũtandĩthya na ala angĩ ma ũkui makavikĩa na kũalyũka kana kũvĩndũka ũndũ ũmwe na kwaĩla. Na ethĩwa mĩlati yonthe yetetwe kwondũ wa mwene nthĩ nayo ĩkatũmĩkaa nesa na kũvikĩa na ũminwa ve ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Malelũ, vaa i ngalĩ siũvĩta, nĩvaĩle ĩtha vekĩtwe kambulosi, vena kana lami na lelũ witũ ũiseũvw'a vaa vakuvĩ na stage, nĩ kenda ĩla ngalĩ syatw'ĩka nĩsyĩkumya, na tĩithanthangĩw'a kĩwanza, na etha kĩwanza kĩĩ ti kĩanu, tĩimanthĩwa kĩwanza kĩngĩ kĩtonya kũũngamaa ngalĩ, nĩkwĩtha o na ngalĩ ingĩ siũngamaa kũya lelũ, na vaa kĩwanzanĩ ngalĩ ila ilikaa vaa no ngalĩ nini. Na waitũ ũla nĩ Wavinya Ndeti akatonye kũtũseũvĩsya malelũ, nũndũ ve malelũ matialĩte balances, na kũu kũtekwĩkĩe kĩvuthi. Lamu ũnekĩiwe ndaka ĩlivĩ, lakini ĩtĩwenda wĩ na mindo, wĩ na kĩvuthi. Kĩĩ nakyo kĩkatonyeka ethĩwa mwene nthĩ akethĩwa ikonywa na maũndũ onthe makonetye maendeeo, na ĩngĩ na mwene nthĩ kũendeea na ũkũlya ala methĩwa mainengwa kandalasi kĩvathũkany'o kwĩthĩwa maimulĩkwa na kũimina nesa, na ĩngĩ kũsiw'a kana vai na malĩ ya mwene nthĩ manavikĩa na ũsemba nayo. Mekwendekethya mũno nĩmethĩawe mainengwa ĩvinda ya kũelesya kana kũnengane mawendekethyo moo kwĩ atongoi na kũeleeka nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ kũla mekwenda ũthũkũmwa nĩ silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ vamwe na ĩla nene. Twambĩe ona the contractors on site makĩmina maũndũ ala me supposed kũmina katika malelũ. Maũndũnĩ ala angĩ twaĩlĩtwe tishirikana nĩ maũndũnĩ ma maendeeo na syĩndũ ila syũkĩte, proposal ila syũkĩte, nĩtendekwa ti involved. Nũndũ ithyĩ twĩsĩ mathĩna ala twĩ namo, nĩ kana tũmanenge mathĩna ala twĩ namo katika my plan 2023, wĩthĩe nĩmoosa syĩndũ imwe katika syĩndũ ila tũkwenda. Kwoou twĩkwatĩtye lelũ witũ wa Katine Technical nũkũminwa kũla kũtialĩte, na sya Tala isuminwa kũla kũtialĩte, na ĩndĩ the phase two. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya ĩtũnengae ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũsyai nũmanyie nĩkĩ asyai onthe masembetye syana syoo School of Angels Sophia? School of Angels Sophia nĩw'o wĩkaa nesa vyũ na wakĩtwe mĩsinginĩ ya Kĩklĩsto. Alimũ maitũ nĩmeyumĩtye kũnenga mwana waku kĩsomo kĩlũkwata kwa ũnĩ mwaĩlu, na ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Twĩ vaa kĩlomita 3 kuma mũsyĩnĩ wa Matuu lelũnĩ wa Thika kũthi Garissa. Semba oyu myanya yĩvo ĩtanathela nũndũ kĩla mũsyai novo ũsembete. Welcome to the School of Angels, the home of super brains. We have a modern laboratory, a library, and other social services that will help our students do well in their exams. We also offer co-curricular activities for the students, that's drama, music, among other outdoor activities. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 072012 631 kana 0716 407 865. School of Angels Sophia, dream big, work hard, achieve your goals. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali na Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũtũmani ũũ ũetetwe kwaku nĩ ndawa ya Triatix na Grenade kuma CKL Africa Limited. Mbili nisumbũaa mũno indo na ĩmi. Kavindanĩ kala ũkwĩsilya ta waminana nasyo, iyumĩla ĩngĩ. Ve itumi mbingĩ ila syumanawa na kĩĩ, ta kũema kũvulany'a ndawa yaku nesa nĩ kana ĩkwate vinya ũla waĩlĩte. Ĩngĩ, mbili kwĩkinyĩa no kumana na kũema kũvuva indo syaku ĩtina wa kĩla mĩthenya 7, kana ũkethwa ũitũmĩa vombo kana ndivũ ĩteũvikĩa kĩla ĩmutha ya indo syaku. Mbili syoonany'a kũemeea indo syaku nĩ ĩvinda ya kwosa ĩtambya. Ndawa ya Triatix na Grenade kuma CKL Africa Limited iseũvĩtw'e na ũtũĩka wĩ ĩũlũ, ũkethĩa mbili iyĩũngamĩla indonĩ syaku. Tũmĩa Triatix kana Grenade kũmina mbili indonĩ syaku. Kwa ũvoo mbeange, tũma SMS vate ndĩvi kwa 22537. Thooa Triatix kana Grenade kuma Agrovet ĩla ĩ vakuvĩ naku. Triatix na Grenade nitatĩtwe, ikatũmĩwa, na ikaĩkĩĩthw'a kuma CKL Africa Limited. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ twendanie ĩmwe. Atongoi ala mananyuviwe nĩ mwene nthĩ ũnyuvaninĩ mwanya na kwĩthukĩĩsya mavata ma ene nthĩ mbee wa kũtwaĩĩsya mĩlati ya maendeeo isionĩ nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ kwa mĩlati ĩla yĩna ũunĩko kwake. Ũũ waneenwa nĩ mũtavany'a wa kanisa wa AIC Chekinĩ, ũla wĩ Kyangwĩthya ya umĩlonĩ wa sua, Pastor Dorothy Elijah, kavinda kala wathokya ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ na ĩla yatwaĩw'a nza wa kanisa ũsu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũtavany'a wa kanisa wa AIC Nyekinĩ ũla wĩ Kyangwĩthya umĩlonĩ wa sua, Pastor Dorothy Elijah, nĩwamenda atongoi kwĩthukĩĩsya mavata ma ene nthĩ mbee wa kũtwaĩĩsya mĩlati ya maendeeo, vala waweta ti isio syonthe ikwenda mĩlati ĩla amwe ma atongoi mavanĩte kũtwaĩĩsya, na yu vena vata wa ndongoi kwamba kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ kĩla ũkwenda kũthũkũmwa nĩ silikalĩ. Dorothy aneena kĩĩ kavindanĩ kala wathokya ĩseso ya kũvandwa kwa mĩtĩ mawĩthyũlũlũkonĩ ma kanisa ũũ ungu wa walany'o ũla ũnambĩlĩlwe nĩ ikundi ya Green Africa Foundation wa Plant Your Age. Kĩla mũndũ ũnekaa, ũnasakũiwe akwata kĩvĩla fulani nĩ ene nthĩ. Kĩla mũndũ anatũmiwe vala ũnatũmiwe mũvangonĩ wa Ngai through andũ. Na ĩvindanĩ ĩno ĩla matanakwata mbesa kwa wingĩ, nĩmakũlya o maendee na kweteela mavikĩlane na ene nthĩ mamaneenie. O ũndũ manathiũkaa round makĩtye kura, no twende o kũmona na tũkĩmew'a, tũkĩtha no tũtane, na mũno makamanya we mwene nthĩ vandũ vana ena vata mwaũ. Kwa mfano, vata ũla ũtonya kwĩthĩa area ya Nyekinĩ nũtonya kwĩthĩa wĩ kĩvathũkany'o na ũla ũtonya kwĩthĩa area ta ya Ĩthokwe, kwanana na vandũ ũndũ vailye. Yu ta ngalĩko ĩĩ twĩ, nĩtwĩthĩaa na thĩna wa kĩw'ũ. Ĩla manethĩaa masembete makĩthi round makĩtya kura, twĩnaĩ tũneena namo mũno nũndũ menaĩ na ĩvinda. But this time round they are settled. Takethĩa no mavikĩle o ene nthĩ, no mathi o round. Nĩ kwĩthukĩĩsya mavata ma mwene nthĩ nĩ kana mamũtethye kwanana na vata. Kwĩanana na avisa kuma ĩkundinĩ ya Green Africa na ũla ũkwatĩe walany'o ũũ wa kũvanda mĩtĩ kwĩanana na ũkũũ waku vaa kauntinĩ ya Kitui kana Plant Your Age, James Ngũmbaũ nĩwaweta kana walany'o ũũ wĩthĩwa ũitwaĩwa masukulunĩ na makanisanĩ vala wamenda amũika kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ no kana kũthooewa nĩ makundi aa kĩeleelonĩ kya kwongela mĩtitũ vaa nthĩ ya Kenya kwĩanana na wendekethyo wa Mũsumbĩ William Ruto. Suo nĩnathaithĩa AIC Nyekinĩ. Katika agenda ĩla tũnambĩĩe ya Plant Your Age Initiative, ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na kanisanĩ ũũ twatembea suo wa AIC Nyekinĩ, nĩtwakomana na ashirika after service, na nĩtweethĩa twendeesya maũndũ ma ũvanda mĩtĩ. Nũndũ wa ũtavya mayuthi maitũ meyumĩlye na mambĩĩe kũseũvya seedlings syoo, nũndũ twĩvikĩĩa target ya 15 billion ya mĩtĩ tũte na ii seedlings. So, amũika nĩnamakũlya monthe vala mai Kenya, wĩthĩe nĩmayumĩlya, wĩsethĩa nĩmambĩĩa maũndũ ma kwia seedlings, kenda wĩsethĩla mashirika, serikali ya national government, county government ĩthooa, wĩse kwĩthĩwa namo nĩmathooewa na nĩmakwata mbesa. Ũvandi ũũ wa mĩtĩ nĩwathokw'a nesa nĩ athaithi kanisanĩ ũũ o tondũ makwelesya. Na nĩmavanda mbeũ ntheu kwitũ ya kũtwony'a kũendeea kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, nũndũ ĩno nĩ responsibility to all, ti ya The Green Africa, lakini nĩ kwa kĩla mũndũ. Nĩw'a mũyo nũndũ wa project ĩno ĩtw'e nĩ Ambassador Ngũmbaũ. Andũ ma area ĩno Nyekinĩ, mĩtĩ ĩno twavanda na ĩla ĩngĩ ĩkwĩswa kũvandwa. Ketha wĩna mbolea yaku vandũ mũsyĩ, ketha wĩna vũũ waku, na no ũka ũkomĩĩa o kanini kidogo, nĩ kenda tũnenge mĩtĩ ĩno the best chance possible. O na wĩ o vo, mũtavany'a wa kanisa ũũ nĩwamakũlya asyai ĩvindanĩ masukulu mekũvingũa kũtwaĩĩsya ngwatanĩo nzeo katĩ wamo na amanyĩw'a, o ũndũ ũmwe na alimũ, no kana kwaĩlya kĩsomo. Ya kwambĩa ũnĩ academic year, twavoya methĩwe na mũuo mwingĩ, na methĩe na ĩvinda ĩseo makinteract nesa, mũsyai na mwalimũ, mwalimũ na kana, na kana na mũsyai, nĩ kana ngalĩko ya masomo ĩtonye kwĩthĩwa nzeo. Pia nĩkũlya o ũndũ mekwambĩlĩĩlya academic year, vatonyeka o kĩla kana, kana o mwalimũ, kana onthe makwatĩanĩe, nĩ kana wĩthĩe throughout the year ndĩthi ũthela mũndũ atavandĩte mũtĩ, ona ethĩwa vaikĩnyiva vyũ no ũmwe, nĩ kana ethĩe nĩwasũvĩa environment vala ũĩ. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kanisanĩ wa AIC Nyekinĩ, ũla wĩ Kyangwithya wumĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ kũema ũvathĩa mũvea wa ũĩmi ilovia mbĩanu nĩ kĩmwe katĩ wa itumi ila syonzete ũkunĩkĩli ĩũlũ wa malĩu ala mavandĩtwe na nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ kana GMO vaa Kenya, na makũlyo maingĩ makatiwa mate masũngĩe. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa komitii ya mbunge nene ya maũndũ ma nĩma, Doctor John Mutunga, ũla waelesya kana kũvikĩĩa vau, silikalĩ ndĩnesa ũvatha ilovia sya kwĩana kũtonyethya ũkunĩkĩli wa malĩu aa ma GMO. Yu ndenda silikalĩ kũendeea na kũvatha ilovia kwa ataalamu ala maendee na kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa malĩu asu ma GMO nĩ kana kũete ũsũngĩo wa mĩtũkĩ na kũveta ũaanĩko wa mawoni ũla wĩthĩĩtwe katĩ wa Akenya. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Doctor John Mutunga, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ya maũndũ ma ũĩmi mbungenĩ nene, elesya kana ona kũtw'ĩka ataalamu ala matwaĩĩasya ũkunĩkĩli mũveanĩ ũũ wa ũĩmi mena ũtw'ĩka wa kwĩana, maĩthĩĩtwe maikwata ilovia kuma silikalĩnĩ ya katĩ, ũndũ ũla ũendee na kwonzya ũkunĩkĩli wa malĩu ma GMO. We have capacity in KEPHIS, but I do not know the nature of capacity in KEPHIS. We have some capacity in KARI and so on, KALRO. But let me say that our institutions are competent, our scientists are competent. They can isolate any gene. In fact, they are moved from what we call, I mean, what we call recombinant to what they are calling gene sequencing, which means they are at the top of the world. They actually are doing a very good job, and we need to trust them. They are good. We don't trust them here, they can go get jobs anywhere, and anywhere in the globe, and they can do a better job out there, well facilitated. So what I would like to say is that our government needs to really think about supporting our research adequately. And not only the research, even the regulatory agencies, like now the National Biosafety Authority, they need money to take out information to the people. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ ovisaa mũnene wa mũvea wa National Biosafety Authority, Doctor Roy Mungira, ũla nake wendaa Akenya kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo kwa ataalamu ala maendee na kwĩka ũkunĩkĩli. Ndaelesya kana maũsũngĩo ma kwaĩla nĩmetha maitandĩwa wanda ĩvindanĩ yũkĩte. An array of capacity in the country. I want to encourage Kenyans to have confidence in our local institutions. What is coming out is, one, there is low levels of public awareness, and there is nobody to blame really for that. And two, there is also a level of lack of confidence or trust in us or in ourselves and our institutions. So it's a rallying call to Kenyans to know that that which as NBA we have taken through the risk assessment process and certified as safe, it is indeed safe. Ĩngĩ ta kwata mbau ĩtambya ya silikalĩ ya kũveta mũungũ wa kũsiĩĩa malĩu ma GMO kũlika vaa nthĩ ya Kenya, ndaweta kana ta mũvĩa wa National Biosafety Authority ndwĩsa kwĩtĩkĩla malĩu mena sumu kũvikĩa mwene nthĩ, na nĩmekũendeea kwĩka ũkunĩkĩli nĩ kenda kũvetangĩa nzika mwene nthĩ ũla ũendee na kwĩthĩwa na makũlyo maingĩ ĩũlũ wa lĩu ũũ wa GMO. To deploy this technology. In essence, therefore, the lifting of the ban that happened a few months ago, it didn't come just in one morning. It is a result of a long-term development of capacity. What we have seen in the presentations that have been shown here is that we have institutional capacity spread out across different institutions, KEPHIS, KEBS, that is the Kenya Bureau of Standards, the National Commission for Science and Technology. So capacity is spread out, including our own research institutions, and therefore we have been progressively building capacity, and the rollout or even the discussion that is going on hasn't begun yesterday. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũkui vaa Kenya, Mohamed Daga, nĩwakũlya atongoi matũmĩe ĩvinda yĩĩ kwina mũuo na kũtena ũnyivu kana ĩvyũvĩ ya kĩũteti kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma mwene nthĩ maũndũnĩ ala mathanĩte maikunĩkĩlwa kana ĩvindanĩ yĩla ya ũkũna kula. Na ĩndĩ, katwambe kwona ngewa ĩsu. Maguu chini, kichwa juu. Mpaka hapa programu yangu itakuwa imemalizika. Jina langu ni Mbarak Salim Idha na khatib. Jukumu lote, the appointing authority, who is the president, ametupatia ma PSs hapa as accounting officers. The third thanks I want to give is to my boss, OKM, Waziri Onesmus Kipchumba Murkomen. I'm loyal. And I'm aligned. Mentor me just like the way President mentored you and Nelson Koech. I know President William Ruto. If I go back today, myself or Omar Hassan, most likely Hassan Omar will speak to him even before me. If any of us was to report to him that we were here, PSs more than 15, and they were happy and they were together, he would be a very, very proud man. Because his intention has been to ensure that, first of all, he builds a team that works together as a team. And my intention and our intention in the Ministry of Roads and Transport is to work not in an hierarchical manner, as that there is a big person and a small person, but as much as possible to harness the potential of every person who has been appointed to that office, from the sweeper to the cabinet secretary, and ask ourselves, how best can we deploy the resources, the expertise, the knowledge that is situated in that ministry to serve the people of Kenya and to achieve our objective. I've seen Hassan, we call him chairman, he's a member of the economic team here. We work as a team, you know. We are working now, putting together what we call, you know, our strategies to make sure that it shows a direct correlation across the ministries. And let me be very frank, I meet, and I know mulisema hiyo, you say that about PS Daga, that, oh, he is a big PS, he is a big, there is no big or small department of government, because there is no one who is fixed to work for one department or the other. Mũsyaĩĩsya, twambaa kũthi ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Eh, wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩ na ũthokya mũsyaĩĩsya tũmanye maũvoo ma ũtandĩthya. Ene nthĩ na mũno atandĩthya sokonĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni nĩmaendeea na kĩo kyoo kya myaka kauta kwa silikalĩ ya kaunti ĩsu kya kwĩkĩĩwa mawalany'o methĩanu ma ũndũ meũkwata kĩwanza kya kũtwaĩĩsya viasala syoo kwa wĩthĩanu. Amwe ma atandĩthya aa maineena nĩmaweta kũtwaĩĩsya viasala sokonĩ ta kwĩthĩĩtwe kwĩ na maũmũ kumana na mũvivinyano ũla ũkũsĩĩawa kĩwanzanĩ kĩnini kĩla matengeewe sokonĩ ũsu mũno mũthenyanĩ wa soko. Kennedy Mũlinge nĩwavika sokonĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Nĩ ĩvinda yũmũ ĩla atandĩthya na athoowi sokonĩ wa Kibwezi ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni mavĩtĩaa kĩla ĩvinda mavika sokonĩ ũũ kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Aa onthe maivinyĩanĩa mwanyanĩ ũũ mũnini, angalau kĩla ũmwe kũta na angĩ kũũa. Ĩtambya nĩ ĩla ĩthĩĩtwe ĩlasimĩthya amwe ma atandĩthya aa kũtandĩka syĩndũ syoo ũtee wa lelũ na kũũlũkĩlwa nĩ kĩtoo. Ala manasakũiwe, nĩtũtonya ũmakũlya maendelee kwĩkĩa kĩthito kĩla kĩnaĩ vo, mekĩange vitii zaidi, wĩthĩe nĩmavikĩla mwene nthĩ na mavata ala me namo. Asa asa nũndũ alĩa kũu masokonĩ ti nzeo mũno. So makaisyo kĩla area, maka balance wĩtha nũseo. Vala maiweta ũndũ ũũ ta wĩkĩaa ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ ala matũmĩaa syĩndũ ta malĩu ila syalanaw'a ũtee wa malelũ. Atandĩthya aa angĩ maweta ũkosekanu ũũ wa kĩwanza ta ũsiĩĩe amwe ma atandĩthya kũema kũvika sokonĩ ũũ, na mũno mĩthenya ya soko. Kibwezi nĩsĩ nĩ soko nene, na kusema ukweli, kulingana na vala namyonele, na ũndũ ũla andũ methĩaa, yu tikĩtaa kwaanĩka andũ makĩka kũthi o kũndũ kũngĩ, ambapo ĩsu wĩthĩaa, isu nĩ mbesa wĩthĩaa syaĩle kwĩthĩa ilikaa vaa soko ũũ, na soko witũ ũkĩendeea, tũkĩthĩa ta mapato nĩmongeleka, ona ũvandenĩ wa serikali, ĩla collection yoo nayo ĩkyambata. Yu maikũlya silikalĩ ya kaunti ya Makueni ĩtongoew'e nĩ Gavana Mutula Kilonzo Junior na mũvea wa ũtandĩthya na masoko kauntinĩ ĩĩ ĩmatetheesye makwate kĩwanza kĩla mathiwe myaka ta ĩtatũ mĩvĩtu nĩ silikalĩ mbĩtu ya kaunti ĩĩ. Twĩ na soko wa indo, twĩ na soko wa ũteea syĩndũ nini ta ngũkũ, na masingira nĩ poa ta masisye, twĩkwona ka vandũ va kwĩtethya, nĩtwaĩle kwĩthwa twĩ na urea, nasyo syĩ vakuvĩ ũkethĩa nĩtwatetheka. Ila ingĩ tũkũlya mũnangango, nĩtwongeleelwe shade, nĩtwongeleelwe myuunĩ, nũndũ vaa andũ nĩmethwaa maiteseka mũno ĩla kwĩthwa na sua yingĩ. Vilingi Ndũnyũ kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Nĩthwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3 siũngamĩte ki alikana nĩ ũndũ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Mwende, Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, kwa itiwa nesa.